Exam tongo. Tini, nini da tini exam paina? Phung kaham jotono no nahanadi se nokhola o khum naithok naithok barwi tongkha nahanadi aswk se naithok omo khum naithok mani. Mo phungo simi se baro ta hwnkhe tei borok hwnkhe hoi pai thango hoi paio ta nahanadi aswk se naithok. O yang bising bising ha bwswk bar kha kwbangma bar tongma kha. Mo tei naithok bar khna hinwi guys nahanadi. Naithok mani. Bo hwnkha khe kok khe kho. Kisa sal chugui se kiyogo mo hwnkha khe. Sariko hwnkha khe 12ta bo bising ba hwnkhe phungo hwnkhe aswk barya ta. Yang bo tongo. Mo hwnkhe aswk barya kho ta. Barsa bar tongkha naithok khe. Vlog hwnkha hwnkhe ang 22 no mikhwtwng tunani bagwi bank jora thanai tei ang bo bank jora phainai hwnkhe bono mikhwtwng tunani bagwi eko khamarok khui tongkha, khamarok khuijak. Hinkhe tabuk hinkhe ang elangsa kholnani hinwi tongo, elangsa kholmarok bo norokno phunukgano, chini ah jaga o elangsa bwswk bang norok nai tongdi. Nahanadi guys, chini o jaga o hinkhe borai bar bar tongkha. Borai buphang kaisa khe tei ase hai phano mo borai onek thogo ta nahani bar bar tongbaikha teisa kheno thaiano bo bwswk thok saiman mo borai thaikha hinkhe munkha hinkhe norokno invite rinai ahai bai di chini para o phai chini nogo phai. Eko bar bar tongkha nahanadi guys eko bar bar tongbaikha. Buphang khe chicken tei ase ko. Buphang chicken tei ase. Omo hwnkhe sesna buphang se do. O yang nala se borai chicken tei ase buphang hai phano. Onek khe thogo ta. Nahanadi guys, tabuk hwnkhe ang elangsa kholna bagwi elangsa jaga o sok paijak. Nahanadi elangsa toto bai sukha chini oroni. Eko bang sugo nahanadi. Omo jotono elangsa mang se. Elangsa bangma wngwi oro kholi twnamwi balti kotorma twi phaikha elangsa kholna bagwi. Finally tabuk hinkhe ang elangsa dara kholi paikha eko. Elangsa kholi paikha. Juta rok nahanadi ang juta rok yang o mangsi khe elangsa mamo jotono. Eko juta rok kisa tonbaikha ani. Elangsa kholi paikha. A few moments later. Finally tabuk hinkhe ang bai no awan tuna bagwi bank jora hinkhe awan sena nai tongo guys, moida mankhe puri khlai twlang nai tongo ta hinkhe norok se esa nai tongni ani vlog. Khe awano somri paikha eko, somrwi paikha hinkhe tabuk hinkhe bulnai bono. Tabuk hinkhe eko awan pura naithok khlaiwi swlamwi paikha. Tabuk hinkhe awan plate swlamnai, aboni yagulo hinkhe karai bok sanai tei thok rinai, awan rinai hinkhe no chini kam ba paisi tongkha hai da guys, hinkhe norok nai tongdi. Bo hwnkhe ani mom awan khai tongo eko, ang khlai liya, ani mom se khai tongo awan. Eko guys, tongnok tongnok khe khai tongo tabuk hwnkhe eko. Norok nugwi mankha na nahanadi awan. Khlai tongo tabuk khlai. Tei tabuk hwnkhe eko awan khaibaikha chwng baiso nogo twlangna bagwi. Awan rok khaibaikha aswk awan naithok maliya tamo hwnkhe kisa domani bagwi guys aswk awan kaham khe khai maliya tamo khe ani mom se ma khaisio. Ang twi rok tugui tongkha hwnkhe ani mom khaikha ta hwnkhe bo aswk awan rok khaina rwngya bwlai hwnwi aswk naithok maliya awan rok norok nugwi mankha na. A few moments later. Le tabuk hwnkhe ang gari station o sokphaikha, gari kanai tongo, hwnkhe ang bai bai malainai tabuk ulo thangkhe hwnkhe ah jaga bono mikhwtwng rok khe tonwi rohornai, hwnkhe ang kisa bank rok bo kaam nang bwla, hwnkhe samung akon pai nogo phainango, datino hwnkhe ani papa bo tongo, bo bo bank o kaam nango hwnkhe bo thangnai. Tabuk ang gari station o sokphaikha ang. Khe norok se sakni vlog naitong guys. Tabuk hwnkhe eko gari station o sokphaikha hwnkhe Khumjarpoti bo exam o thangna nai tongo hwnkhe chwng bwskango thangnai pal khe gari khungsa tong sio hwnkhe chwng tabuk mo gari bai thangnai tei kaisa bini dol naisik tongo Khumjarni bini dol no hwnkhe bini bo tini exam tong bwla tini nini da tini exam paina. 20 tarikh o painai bo borokni exam, hwnkhe bo bo ta swngwi bwskango thangsinai. Nana di, mo hai sini bag, mo hai chwngno bag rok man tongkha. Sokphaikha. Iko. Ika naithotok tei bo malai di khoro hai mani. Nana di ko malai di. Bini kali bari bono rok phunukjak. Hinwi se ko malai sugo bai sundini. Tabuk hwnkhe ang bank o hapjak, ani bai bai kwnwi chwng bank o hapjak tabuk hwnkhe, hwnkhe ani mom ni rang kisa dai twlangnai, bo rang tai kabui samani, hwnkhe abono ani tini samung bank o tabuk rang tai kwnwi nogo bag khainai ta. Bank o kisa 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 wng tongmani guys, hwnkhe aboni bagwi ang khorang rok khwna rwliya, mankhe ani kok clear wngya wngwi tongkha, hwnkhe haini bagwi ang kok kisa record khlai rwkha, hwnkhe abono tabuk hwnkhe ang nogo thangna nai tongo. Bank o to je samung nangmani paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang nogo thangsinai guys, hwnkhe nogo thangwi malaisinai norok bai. A few moments later. Guys, tabuk no ang nogo sokphaio finally. Tabuk hwnkhe ang rest rok khai paikha, hwnkhe ri rok change khai paikha, bai bai bo malaikha, tei bai no bo ang mikhwtwng rok tong kabukha, norok bo nukha na. Hwnkhe hambai norokno ani vlog tei sak naithokmani bagwi, hwnkhe tini ni bagwi swkang sinai, tei sa next time vlog malaisinai, hwnkhe ang bo lengkha, tabuk hwnkhe mai rok chasinai, dipor bo wngkha bwla, 1ta rok baji tongkha, hwnkhe okhorno tabuk hwnkhe ang mai rok chabakhani thosinai guys, hwnkhe next time video o malainai.